ntag lub no ne, ntag ne. Ua tsaug rau thab coob moos thiab cov nom tswv American, thiab fais xij rau cov police department, sheriff, cov looj riam, looj mos, cov private agency los laj mej pej xeem American nyob Fresno no tag nrho tib si nej tuaj koom peb hnub no. Coj Hmoob nrog nej noj tau nyob tau, cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kom tau txais kev txiaj ntsig los ntawm nej tag nrho tib si, es lawv thiaj li xam maj ua tau lub 30 zoo li nej pom hnub no. Kuv coj nej tau teb chaws no tau 27 xyoo, nej kom raws kuv ua yam tias yuav muaj pab nyuj yuav zoo. Ua ntej tshaj plaws no yog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, txoj kev kawm hauj lwm ua, txoj kev mus nrog luag ua laj ua kam nrhiav noj nrhiav haus, es pab lub teb chaws no. Hnub no kuv kuj pom tias nej muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim los raws li kuv tau coj nej ua. Peb muaj cov doctor txhiaj yam, muaj cov doctor medicine, muaj cov engineering, muaj cov tub txawj tub ntse ntau tus kawm txawj kawm ntse. Nyob li xyoo no kiag peb cov kwv tij neej tsa Hmoob koj mus nrog peb cov kwv tij neej tsa sawv daws no txhawb noj caj ntawd los yog cov laj mej pej xeem Amelikas ua cov pab thiab. Pem toob yog mas yog hauv Fresno no, luag txoj zoo yog tus pab kawg nkaus. Luag tej tus ni thiaj li tau los ua school board. Qhov no yog ib qho txiaj ntsim peb sawv daws tham txog peb lub neej yav tas los lawm. Peb tuaj tham txog lub neej yav tom ntej no, tom ntej nws tseem tshuav ntau yam peb sawv daws tau ua. Pem toob nyob li thaum huam thib 1980 los rau 97 no, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob kev kawm ntaub kawm ntawv zoo kawg lub sij hawm ntawd. Tawm txij txij ntawd los rau nim no, tej kev kawm ntaub kawm ntawv no 100 tus me nyuam no tsuas tau li 30 tus, 70 leej yog cov poob. Yav thaum ub nws tsis ua li cas rau nej na, rau qhov hais tias yog xib dhau looj riam na ua rau nej tas puas tsav puas yam. Tab sis no kom nej nco ntsoov hais tias nej kawm ib xyoos twg cov mas cov approve cov lab kas ntxeev mas yog tuaj pem state tuaj, tuaj tim federal tuaj lawm, tsis yog nej lam mus khij ub khij no nej tau kwj hoob na. Nej tsis tau los kom nej laj vaag os. Es kom sawv daws kawm mas kawm kom txawj tiag tiag, tsis yog hais tias lam kawm mus laug tas xyoo ces mus khij ub khij no es tau kwj hoob. Ua li ntawd mas lub teb chaws yuav tsis vam meej. Luag pom tej no kuv kuj paub txog tej no nrog kuv mas yuav tsum mus ua, es yuav tsum nrog kho tej no, es yuav tsum hais niam hais txiv kom pab cov me nyuam sawv daws mus kawm ntaub kawm ntawv kom zoo dua zaum no mus. Es 100 tus no poob los kom poob ntawm ob peb tug xav. Ho yog 100 tus poob 70 leej tau 30 leej xwb no ces tsis yog qhov kawm tau li na. Qhov no yog paj nyuj ntawm peb tsav neeg mas yuav tsum tau ntau dua qhov poob hais tias yuav ua nyab nyab li sawv daws xav. Yog no peb tseem nyob lub nkoj xwb mas thov kom nej txhob muaj kev sib tw. Yog nej muaj kev sib tw, nej yuav tsis muaj av los nej, nej yuav tsis muaj av noj. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Muab tsuj nti rau ntawm taw. Peb tuaj foom kom no, yam phem yam tsis zoo yam peb tsis xav yuav ntawd, kom poob rau dej kom dej tshoob poob hauv taws hauv taws kub mus, tsis xeev kom dej hnov muag pom. Qhov no yog qhov peb foom, tsoom Hmoob sawv daws foom tib si kom poob mus. Xyoo 2003 tawm tuaj no, kom yog xyoo tshiab, huab cua tshiab, hnub tshiab ntshis tshiab ntawm peb cov Hmoob, yog lub neej tshiab tshiab tsab txhia yam tib si. Yam no nej xav yuav kav tshiab kam tau noj, tus tub tus kiv kom puv vaj puv tsev, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv nas, ua koob ua loo kom puv txhab, tau noj tau haus, es kom peb Hmoob thiab Nplog no lub neej rooj nom rooj kwv, lub rooj noj rooj haus kom nto plaws rau saum yaj ceeb, nto plaws saum yaj nra, kom tshwm los hnub no, es kom peb cov los noj tsis xyoo haus tsis qis, kom peb tsav neeg Hmoob tsav neeg Nplog ua neej vam ntws li tub ntab nroo ntws li tub mus. Peb nyob lub teb chaws no, peb yuav pab lub teb chaws no mus kom tsis tas tsis kaw. God bless America. Thank you.